Tu hipasna ma hamuna saluhutna angka amangboru nami. Jolo pe naeng sidok mauliate ma hami, naeng naung ro hamu pasahathon pangurupion tu hami, alani hami pe tong ro ma na naeng pasahathon adat na hombar tu hamuna angka raja ni amangboru nami. Songon i ma hata pangidoan sian hami. Nga di dia hata i? Simatua ni boru, tandok. Ulos. Ulos na ganjang sitorop rambu. Parhitean nami ma angka hulahulam tulangmu marga Siahaan. Asa dohonon ma hata ni situatua. Tung songon dia pe na boi tarpasahat hami mambahen las rohamuna angka hamu simatua ni boru nami. Didok natuatua titi ma nidokna, golang do i anggo langguna, tung songon i pe angka amangboru simatua ni boru nami. Debata ma tong anggo na manggohi pasupasuna. Jadi songon i ma, pasahat hita ma. Sada ma tu Manurung nangkin, na parjolo Manurung dohot amangborunta simatua ni borunta Siregar, pasahat hamu. I do. Nion, i dia do Manurung? Oke. I do, tu Raja Siregar. Jadi, songon i ma angka amangboru na burju di simatua ni boru nami, tung songon i pe ulahan nami ma, las ma rohamuna marhite naung pinasahatmuna nang dipasahat hami naeng adat tu parianakhon nangkin. Debata ma anggo pasingkophon angka pasupasuna. Sidok boti ma hami angka amangboru. Satukanlah hati kami untuk memuji dan menyembah, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Oh, eratkanlah tali kasih di antara kami semua, oh Yesus, Tuhan Sang Rajaku. Bergandengan tangan dalam satu kasih, sahat ni solu, sai sahat ma natuatua. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Ndang na so margota tu hasuhuton, tu boru ni hasuhuton i jo, naeng hamu jo. Ai ma, ai ma, ai ma, ai ma. Boha di san, amang? Ah, tu san, tolu jo, taruh jo tu san, tu jolo ni jabu ni pandita. Ndang, na margota do, amang? Oh, na margota do inna, amang. I do. Nunga, nunga, nga be. Hasuhuton nga dapot. Na so margota i. Oke. Na so margota. Bang, na so margota, bang. Na so margota. Alana mangkilala hita, annon molo so adong be na so margota, sian dia luluan ni parkatring annon muse. Eh? Oh, ia masih ada, bah. Apa? Apa? Oke. Tajalo ma hombar na tapangan. Unang tajalo sitolu jambar, na marsuo, na so margota do, na margota. Adong dope na margota i? Dia na so margota. Adong dope. Mulai sadari on sahat ro di salelenglelengna. Amen. Saur matua ni amanta naung jumolo marujung on. Hami pe sian boru, bere, ibebere, nunga dos rohanami laho mangkatahon i. Jadi songon i ma nang di hamu keluarga besar manang santabi pomparan ni amanta Ompung Robi Doli on. Nang na pasingothon hami angka tulang, holan na paingothon do. Huida hami i nama dos dohot sada ni rohamu mangulahon adatta i. Artina, pola do ringgas dengan waktu na singkat dibaen hamu borhat sian pangarantoanmu, dung dapot kabar hamu di naung marujung ngolu na on lae on. Alani i pos do rohanami. Songon i ma nian nangkaningan di pangarantoanmu, angka pansamotan i dohot angka pambahenan ulaon i dapotmu. Asa molo pe tung naung salpu natorasta dua ni naung laho i, alai pos rohanami hamu angka ianakhonna dos tu angka na mariboto na marhula boru, sada rohamu. Adong do nangkaning hutangi na mandok, molo haulion ni jolma, sajolo do idaon. Alai molo ulaon paborhat sada natuatua di pudianna do. Na marlapatan, tapaborhat annon lae naung saur matua tu paradianan parsatongkinan i, borhat hita mulak sian i, mulai ma tangiang nami, boru, bere, ibebere na adong, khususna di Sialang Bua on, sada jala dos rohamu. Molo pe antar ma adong di boru, boi do. Boru di partubu, anak di pambahenan. Boi, dos rohamu. Alani i, dison, jongjong hami, adong huboan hami songon dalan nami laho mamangkulingi dohot pajumpang dohot hamu. Otik so sadia pangurupion na boi tarpapungu hami, tarpasahat hami tu hamu dalan manompaki, asa songon nidok ni natuatua i ma, asa tintin ma na tinopa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia sian hami boru, bere, ibebere dohot angka pungu sian hulahula i na adong di Sialang Bua on, uli jala las ma rohamu, Debata ma manggohi pasupasuna. Jadi on pe lae, patangkas laengku ma, dok ma hata na uli na denggan i secara umum sian hita. Hata pangurupion tu pinompar ni amanta naung jumolo marujung ngolu. Jadi songon i do nang di hita na marhahamaranggi, roha, pamomponan di hamu tu hata sian hita. Ima, mauliate ma, gabe jala horas ma. Jadi songon i ma. Sekaligus ma hudok tu hamuna saluhut pinompar ni Ompung Robi on. Mulai sian na marujung ngolu sahat tu tingki on, mansai uli denggan do hamu hubereng hami di na paruparu natuatua on. Bahkan ro hamuna songon na didokkon ni amangborunta nangkaningan sian pangarantoanmuna be, manang di dia be hamu maringanan, na laho mandapothon, manang na laho jaloon, manang songon dia be otik godangna annon. Na laho sipasahaton hami asa sititik sigompa ma na golanggolang pangarahutna. Tung songon i pe, tung pangurupion sipasahaton nami sian hita na mardongan tubu, boru, bere dohot ibebere. Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Iya, betul. Andor na dungka ma inna togutogu ni lombu, andor na togutogu ni horbo. Tengkeng saur matua ma hamu haduan. Tinading ni natuatua on, pariiri pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Iya. Asa sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Pasahat hami na tu pangurupion i tu hamuna, las ma rohamuna. Sahat ma hamuna horas jala gabean. Iya. Jadi, hulala, hulala, minta tornameng. I do. Ai jadi saotik, asa hutambai ate. Somba Debata. Moru ma sada bilanganna. Alai pos do rohangku. 56 nangkin ate. 56 ma hamu masuk muse. Adong do na masuk hamu di somba Debata? Di angka ingananmuna be? Masuk do ate. Angka, sai anggiat ma angka gabe penasihat hamu. Timbo sian ketua, sian natuatua on da, ingot hamu 56. Apalagi holan do, i Manado, godang do angka marga sian isi. Angka tukang beca pe adong do. Ate, jadi ingkon masuk do hamu tong. Jadi, pos do rohanami, tongtong do dohononmuna mauliate, unang be au. Tu angka bapakta on, tu angka namborunta, angka borunta da. Jadi i ma tanggana, baen ma pong. Pangido ma. Raja Siahaan, Ompu i somba Debata. Ompu na sangap na martua, siadopan ni Ompu Olu. Na gabe di hajolmaon, jala na tarbarita i. Luar toras sian Ompu i, pitu ma tunasna i. Margombar di tugu parsada, pomparan ni somba Debata. Tugu tu Tolang Jagar, daging on Raja Balige i. Toras tu hamaju raja i tano, toras paidua tu amparluhutan. Opat tunas di Ompu i, tubu ni raja i tano i. Marhite lombu tunas Buhabaju, sipaidua ma i Raja Hinalang, sipaitolu ma i Juara Bona, sipa Paidua Tuan Parhorian. Tolu tunas ni ompu i, tubu ni Tuan Parluhutan. Molo dao tunas pailima, Tuan Parlok ma sipaionom, sipaipitu Tuan Mauli. I ma tunas ni siampudan na i, tongtong ma hita marsada roha. Ibuanta PPS. Asa taru ni pasupasu, pomparan ni Somba Debata i. Horas. Tingkos na nian angka bapangkotu pe nang mandok hata awal ate on, alai ala au dison, pomparan ni au. Pahompu panggoaran ate. Pahompu panggoaran. Mandok mauliate ma au dilehon hamu kesempatan di au mandok hata di tonga-tonganta di pogu ni alaman on. Jadi, berterima kasih banyaklah kami semua keluarga Ompung Robbi Siahaan kepada semua punguan kita yang ada di sini yang belasungkawa memberikan perhatiannya pada keluarga kami yang berduka. Kami mengucapkan terima kasih. Kami juga memohon doanya supaya kami, setelah menyelesaikan adat istiadat kami ini, supaya kami juga kembali nanti ke tempat kami masing-masing dalam perlindungan Tuhan. Amin. Jadi, hanya itulah yang bisa saya sampaikan. Terima kasih. Iya, ndang pe na sehat be, oke, coba. Kurang las di angka portibi on, so binoto marujung. Sai manatap tu ginjang tu sablon, na manongtong asa mandiho. Togu leleng ni Balanda, harajaon ni Debata. Rap ma ho mangguruhon hata ni Debata, singkop ma balintion, pangopon moromoro. Ai tung do Debata na sumanihon ho. Iboto dohot sohot, anakhon ni arsapu. Hita tanda padakolanku, hita marsahitmu, dia pun rohamu, ulaon na jadi ulaonku, saluhut di rohamu, saluhut gabe liluho. Unang ma lam ro tu Tuhan. Unang ma. Sibirong-birong, sibirong-birong, inang pe na birong tung na maol dapot. Ladoa, ladoa, mak putek tu dia. Tu Siantar do au mangorohi. Ladoa, ladoa, mak putek. Tu Siantar do au mangorohi. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong tung na maol dapot. Sibirong-birong, sibirong-birong, nang pe na birong tung na maol dapot. Sidalianmu do ito mangorohi, hape na laho do mandapothon. Sidalianmu do ito mangorohi, hape na laho mandapothon boru Jawa i. Saur nai tapasada baohanta mangkutet, ora au di laho tua. Saur nai. Lapo markeluarga, songon i angka na mardongan sahuta, sangat sipujion do anggo apala tingkah laku ni damang na parjolo di anak tuanta on. Mudah-mudahan ma tu angka pinomparna na naeng ro, lebih boi dope boi hamu mangihuthon on, asa lebih fokus denggan tu joloan ni ari on di hamu angka keluarga ni hita on. Songon i ma jo sian hami ale-ale, molo pe adong na tamba, tamba ma pun. I do. I do, sada ma, sada. Jadi sada ma i. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna, di tingki on ro do hami sian pemerintah setempat. Ima na patuduhon dukacita, ima di parsarumatuan ni amanta on. Secara statistik kepemerintahan maupun kependudukan, moru ma sada ama sian tonga-tonga ni luat. Holan on do sipangidoan nami sian pemerintah setempat. Molo adong hamu ianakhon ni natua-tua on na ringkot memerlukan suatu surat keterangan pergi pulang, alani Covid saonari, pemerintah siap untuk meladeni supaya perjalanan baik di perusahaan-perusahaan na nanti dapotonmuna tidak ada terbengkalai. Pemerintah siap untuk memberangkatkan ianakhon ni natua-tua on manang andigan diperlukan hamu. Ima songon tanggung jawab sian pemerintah setempat, asa unang gabe terganggu hamu di karejomuna dohot di pardalananmuna. Jadi songon pesan sian kepala desa, kebetulan adong muse peraturan baru, Covid semakin tinggi, terjadi penjagaan portal di Desa Selangbua. I do nangkin SMS dohot aha, handphone. Kebetulan dison martugas sude kepala dusun, molo tung so pe ro kepala desa, hami songon mewakili. Tung so sadia pe songon ganti karas bunga sian pemerintah setempat, na naeng sipasahaton ni pemerintah setempat, las ma rohamuna ate. Dohonon ma songon hata ni natua-tua, sititik ma sompa, golang-golang panokna. Tung songon dia pe na boi tarpatupa sian pemerintah setempat sebagai ganti karas bunga, Tuhan Debata ma antong manambai. Antong di hamu parmusik nami, di na laho pasahathon songon ganti karas bunga ma hami sian pemerintah setempat. Baen damang ma musikna na hombar tusi. Oke. Jadi songon i ma, angka boru nami. Jadi mauliate ma, amang panggomgomi pemerintah setempat nang di ale-ale, anggiat ma tutu di haroromuna, di di partuat ni i ma lelemuna nang na nigomgomanmuna on, anggiat ma lam diparbisuhi Tuhan hamuna, lumobi ma dirahut marhite paralealeon na sian Tuhan i tu angka tingki na mangihut. Halo, boru, pasahat. I do, parmusik do, main musik. Horas. Iya. Dohot on, jumolo ma pinasahat tu forum komunitas Hata Sioloan. Jadi, mauliate ma di ketua nami. Jadi, suang songon i ma tutu di hamuna bona ni hasuhuton. Dison ro do hami sian punguan Sahata Sioloan manang catering Sahata Sioloan. Ala di parsaurbatuon ni lae nami on, catering nami do. Jadi di sian i hami pe sian punguan Sahata Sioloan manang catering Sahata Sioloan mandok mauliate ma di kepercayaan na pinasahatmu tu hami. Jadi molo tung pe adong na hurang lobi nangkaning di angka rasa ni masakan, ba i dope na tarpatupa hami, tangiang masitangiang ma hita sai anggiat lam tu dengganna catering nami on. Jadi di haroro nami tutu adong do dibuat hami songon pengganti krans bunga manang songon sebagai turut berduka cita nami di parmonding ni manang di parsaurbatuon ni lae nami Ompung Robbi on. Jadi sian hami punguan Sahata Sioloan tong do songon nangkaning hatangku nangkaning, sai anggiat ma tu joloan ni ari on sai lam tu dengganna hamu. Dos ma rohamu. Ndang adong mangalo dos ni roha. Aha pe na naeng siulahononmuna, baik ulaon saur, baik ulaon las ni roha manang habot ni roha, molo dos do rohamuna, saya yakin pasti itu berjalan dengan baik. Jadi apalagi muse so tung pola merasa siri hamu, ianggo lae on do nga saur matua on. Ianggo hamatean on tulangan ni hita na mate do. Bangkalan mate do hita sude. Ndang adong na hot di portibi on. Setiap na marhosa, na mangolu, pasti ingkon mate. Nah, jadi unang pola merasa siri hamu. Ba tangiang masitangiangan ma hita, asa anggiat lae nami on sahat tu surgo inganan ni jolma na porsea tu Tuhanta Debata. Jadi songon i ma hata sian punguan Sahata Sioloan, ditambai angka dongan. Ro gantian ma ate. Penasehat ma jo na mangkatai ma ate. Jadi mauliate di rekan dua. Mauliate ma tutu tapasahat tu Amanta Debata, Amanta Debata i. Na sai tongtong mangkorasi hita, boi hita pudi dalaman na marapang dalam dua sebenarnya sina. Marbingkas sai pudi ima na ni Debata sada ama na di haroroanta. Dison ro do hami Pemuda Batak Bersatu pimpinan Adat Jabang Kecamatan Gunung Mangkudu, na paboahon, na patuduhon, na dohot do hami marhabot ni roha sian siala parmonding ni lae nami Ompung Robbi on. Sian hami Pemuda Batak Bersatu marpangidoan tu hamuna pomparan ni lae nami naung saur matua on. Holan dua do. Pertama, satu rasa, satu jiwa, sada pangkilalaan, sada pantaronan. Sada nari, marsiabe nami na mambuat parnigahon, marsungkun songon suang ni robean. Sada nari, molo dos rohamuna, ndang adong kendala. Ima pangidoan nami sian Pemuda Batak Bersatu. Jadi, tangkas tu bege angka karya kuda paraturan. Pomparan ni lae nami, ima lae Cipamer. Rade martuari oke, berek, berek. Jadi, ai adong, bisa, barang pemuda, pemuda ada bersatu. Urusan pengidoan nami, untuk apa? Asa na kokoh hita alamat, adong di portibi on. Jadi, ima pangidoan nami, adong bisa mengatakan apa? Jadi, songon hata ni natuatua ma dohononku, barita ma pagabe tu raja siraruan, Arimu ma gabe pomparan ni lae nami naung saur matua on, molo denggan do hamu marsipaolooloan. hami di pilihan, tusi hamu malangka, pomparan ni lae nami on, tusi ma na parsaulian. Ia, jadi mauliate ma, suang songon i ma nang di hamu bona ni hasuhuton. Adong do huboan hami ma songon ganti ni transbunga nami nangkin sian Pemuda Batak Bersatu. Otik so sadia pe nuaeng suhut nami na boi tarpasahat hami. Unang bereng hamu sanggupna ate. Alai sian ias ni roha nami ma nangkin bereng hamu di na laho mangurupi hamu bona ni hasuhuton. Sada nai muse huboan tu hamu nangkin, nangkin i pe sangkut hamu tu hami, i ma tarsingot di ambulan. Santabi ate, ditelepon hami do nian nangkin ambulan. Alai ndang boi na nasida. Alai pos rohamuna. PBB siap do nangkin i mangkat i. Siap! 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 Nah, i do. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Andorang so pasahat hami. Ia, andorang so pasahat hami. Baen hamu jo tingki di hami asa pasahat hami ali-ali Pemuda Batak Bersatu ate. Ia, pasahat hami tu korlap. Pemuda Batak Bersatu. Satu rasa, satu jiwa. NKRI. Harga mati. Horas. Horas. Manjua-jua. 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 Mauliate. Ia, songon i ma di hamu parmusik nami. Gabe, Bang. Baen hamu ma musik na hombar tusi. Masuk. Oke, pasahat hami tu hamu. Alai ingot hita ate, marminggu do hita annon da. Siap! Mandok mauliate godang situtu do hami pasuhut dison di harade ni rohamuna organisasi PBB na hadir dison. Manjelas tu roha nami situtu adong partisipasi sian organisasi songon on di duka ni keluarga nami na adong sadari on. Na songon i tong tu komunitas dohot tu catering na Satai Sahuluan na melayani tamu sadari on, mandok mauliate godang situtu do hami tong tu pelayananmuna, boi tamu dohot angka undangan na hadir di inganan on, marlas ni roha. Songon i ma hata na boi sian hami hasuhuton, mauliate godang. Bujur, ras bujur jua. Menjuajua. Menjuajua. Bujur. Menjuajua. Oke, jadi songon i ma ate. Lumobi ma di rekan juang, Pemuda Batak Bersatu nang catering ate. Tu songon i ma nangkin parsingkopon hata mauliate sian anggi niba, anak niba. Tongtong do hami mandok mauliate marhite di haradeonmuna. Anggiat ma asi roha ni Tuhan, mangkita sada ma hita marhite holong dohot asi ni rohana. Tung songon dia pe na boi tarpasahat hami, dalan nami mandok mauliate tu hamuna rekan juang Pemuda Batak Bersatu dohot Forum Komunitas Hata Hasioloan. Debata ma tong manggohi angka las ni rohanta ate. Parmusik nami, asa marsisarisiari hami manjolo-joloan. Baen damang ma musik na parmusik, baen hamu boru nami. Baen hamu biri salusi, baen hamu tu. Bangsa yang toleransi, satu rasa dan satu jiwa, dengan pedoman yang kuat, itulah Pancasila. Pemuda Batak Bersatu, satu tekad, satu tujuan, bersatu membangun persatuan bangsa dan negara kita. Bangkitlah dan majulah, junjunglah tinggi perdamaian, satukanlah kekuatan Pemuda Batak Bersatu. Bangsa yang toleransi, satu rasa dan satu jiwa, dengan pedoman yang kuat, itulah Pancasila. Pemuda Batak Bersatu, satu tekad, satu tujuan, bersatu membangun persatuan bangsa dan negara kita. Bangkitlah dan majulah, junjunglah tinggi perdamaian, satukanlah kekuatan Pemuda Batak Bersatu. Bangkitlah dan majulah, junjunglah tinggi perdamaian, satukanlah kekuatan Pemuda Batak Bersatu. Sahat ni solu. Iya. Hati solu, sai sahat ma, datu bote. Horas ma, horas ma, horas ma tutu. Horas. Jadi songon i ma. Di hamuna pomparan ni laengku naung saur matua on, i ma Ompung Robbi on. Ba sian hami tulang sian ipar mandok angka hata na uli, hata na denggan naung pinasahat ni angka tulang dohot hulahulamuna, ba peopp hamu ma i di bagas rohamuna, pamasuk hamu ma i di bagas roha dohot pingkiranmuna, di na laho mandalani ngolumuna siganup ari. Ba songon hata ni umpasa ma dohononnami, balatuk ma dalan Harbangan ma dalan tu huta, balatuk ma dalan tu jabu, hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni angka tulang dohot hulahula, ampu ma i martonga. Songon i ma songon hata pampuhon sian hami tulang sian ipar, mauliate ma di hita saluhutna, boti ma. Asa holong hulahula tu hami. Ndang adong lobi sian i selain hata mauliate na godang sidohononnami tu hamu di angka pasupasumuna i, tulang. Jadi songon dohonon ma i, songon dohonon ni natuatua, natuatua. Jumadi 13, jumadi 18. Angka hata pasupasu na nilehonmuna, tulang, tu hami angka berem on, boanonnami ma i martonga ni jabu. Songon i ma, tulang, hasahatan ni hatanami di angka beremuna on. Mauliate godang ma di tulang. Na malai. Jadi dos rohanta i dia, pada sangkol. I do, oke. Jadi songon i ma, tulang na burju. Tangkas do marhite angka pasupasu nang tangiangmu, boi sian na mamuhai nangkin sahat tu botari ni ari on, boi singkop ulaonta paradaton di parsaurmatuaon ni i ma berem on. Sian hami pe bona ni suhut on, sude pinompar ni pinupus ni tondimu on, mandok mauliate ma di haradeon dohot di pambahenanmuna. Ndang manjujur hamu, tulang, di angka hahurangan dohot di hagalean ni angka pinomparmu on. Anggiat ma asi roha ni Tuhan marhite tangiangmu nang pasupasum angka gabe marroha na bisuk ma on tu angka ari na mangihut on, na mamboto di angka partuturon asa sangap saluhutna hamu angka tulangnami tu angka ari na mangihut. Angka hata pasu hata gabe tutu, ampon nami ma martonga ni jabu didok natuatua, asa horbo sitingko tanduk ma i sisapang na ualu. Di balian ni manggagat di huta marngalungalu. Angka hata pasu hata gabe na pinasahatmuna, tulang nami hulahulana sude angka na mangkaholongi hami, ampon nami hot ma i martonga ni jabu. Asa sahat ma solu ni togu tu bontean ni Tigaras, nunga sahat ulaonta sadari on, tongkin nari taruhononta ma. I ma berem on, natuatua nami on tu inganan partongkinan. Saut ma hita tu parhorasan nang tu panggabean. Songon i ma raja nami, asa hot ma raja i disi, asa ulaon parpudi pasahatonta ma tu pangolu ni ari, las rap do hita raja nami tulang na burju. Ba? Oh, i do te. I do te. Oke, komandan. Oke, asa i pe. Tulang. Suang songon i peperen na adong di tonga-tonga ni hurianta. Tuson ma hita asa tapangke tingki on. Songon dia pe rupa ni na laho sipasahaton ni huria songon ganti karsibunga, las ma rohamuna. Ndang ala balga niadopan, metmet gabe tininggalhon. Asa dapot ma songon hata ni natuatua, sititik ma somba, golang-golang parokna. Tung songon i pe na boi tarpasahat sian tonga-tonga ni huria songon ganti karsibunga. Las ma rohamuna, Tuhan Debata ma tong anggo manambai pasu-pasuna. Tu halak inang boru Tampubolon malian. Jadi songon i ma di hamu. Martangiang ma hita. Marhite-hite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia. Amen. Marende ma hita. Sai hutangihon do Tuhanku, sai masihol rohangki di haroro ni Tuhanku, songon na nidokna i, sai mandok manolop. Las ni roha ndang apala, dung manggohi rohangku, dung binege soarana, songon na didok i, sai mandok manolop-olop, hulian mananggap ho, Maranata, o Tuhan. Amen. Satibu ma ro. Didok Tuhanta Jesus Kristus: Ahu do haheheon dohot hangoluan. Na mangolu na porsea di Ahu, nang pe mate ibana, jala ganup na manjalo jala na porsea di Ahu, na so tupa mate ibana saleleng-lelengna. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, na so marmula na so marujung do Ho, na so olo suda do angka taonMu, alai lam moru do taonnami, jala lam suda ari-arinami dison. Satongkin do hami mangolu di tano on, songon dongannami on naung marujung ngolu sadari on. Nunga salpu ngoluna sian tano on, jala nunga ditadingkon sude nasa arta na olo sega i. Paingot ma hami di ngolunami on ale Debatanami, asa unang tarsonggot hami, ia dung jumpang ajalnami. Ai nang hami pe, ingkon salpuhononnami do sude. Apuli jala pabenget ma roha ni dongannami na marsitaonon on, dohot angka sisolhotna, ro di sude na mangkaholongi nasida, asa unang mandele nasida inorhon ni sitaonon on. Sai taiti jala patogu ma rohanami tu Ho, asa lam malungun rohanami tu inganan na pinarade ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hata ni Debata na sahat tu hita saluhutna, tarlumobi ma tu keluarga na ditadingkon ni Ompung Robi Doli on, i ma na dienet sian Johannes bindu 14 ayat 6, didok Tuhanta Jesus Kristus: Ahu do dalan i dohot hasintongan dohot hangoluan. Ndang adong na sahat tu Ama i, ia so marhite sian Ahu. Saulakna i, didok Tuhanta Jesus Kristus: Ahu do dalan i dohot hasintongan dohot hangoluan. Ndang adong na sahat tu Ama i, ia so marhite sian Ahu. I do sahatna. Horas ma di hamu saluhutna. Horas ma tu keluarga saluhutna. Sehat do hamu amang inang? Keluarga na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus, molo hubereng sian pardompak hamuna mansai lojak i, simalolong pe nga agak-agak gelleng, dung i pardaging on pe nga gale, alai di hita saluhutna na hinaholongan, on ma partingkianan dilehon Debata tu hita, tarlumobi ma tu saluhut keluarga. Keluarga na hinaholongan, adong husungkun ma jo piga tahe pinompar ni amang on? Ise siangkangan? Ala Ina? Ya. Ina, coba sian boru tahe siangkangan? Anak, dia ma? Nga parjolo i, santabi Ina. Na paduahon, anak paduahon. Ala ama? Anak na paduahon. Oh, do, do. Bahasa Inggris pe hamu, bahasa ama. Iya. Anak yang kedua. Iya. Tinggal di mana kita, Amang? Di Medan. Oke. Amang, coba sebutkan satu yang paling Amang ingat dari bapak kita ini. Yang paling saya ingat, dia orang tua yang bijaksana. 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 Anak si nomor tolu. Iya. Coba sebutkan, Amang. Bahasa Batak boleh kan? Baen Amang jo sada sian sipat ni Amang on na so tarlupahon ni Amang. Iya. Parumaen na parjolo. Parumaen. Iya. Siangkangan. Silakan, Inang, sebutkan dulu satu sifat dari Amang ini yang tidak pernah kita lupakan. Burju. Oke. Mauliate ma di hamu pinompar ni damang on, alai sai tarpaima do rohangku. Adong do tahe pinompar ni amang on mandok molo amang on burju do na marhuria. Menurut hamu, Amang Inang, burju do amang on marhuria? Burju? Oke, Amang Parhalado. Jadi na rohanami, barang binoto na molo tong alana hami tinggal dison, na molo tong. Burju do, na molo tong. Baik, au pe mambege cerita, molo amang on bahkan inang na hinan, halak na aktif jala jotjot on molo ro tu parmingguon ingkon parjolo ro tu gareja. Ingkon parjolo, lapatanna disi, ndang olo terlambat molo adong ulaon parmingguon. Sai inang on do na hinan, na hinan i ro hatop marminggu. Talu do parhalado manang sintua. Ruas. Benar. Amang on, di tingki ujung ni ngoluna pe ringgas. Bahkan na parpudi on ro do i amang on marminggu. Ro tu gareja. Ro marsaor dohot Debata marhite parmingguan. Jadi keluarga na hinaholongan, ndang huboto adong do sian hita manang pinompar ni amang on mangihuthon huria ni amang on. HKI. Adong? Baik di pangarantoan. Adong na mangihuthon huria ni amang on? Ndang adong ate. Boruna? Oh, di dia alai nang tinggal? Oh, Tali Air. Kampung Kristen. Tong do di Selang dua on ate. I parumaen. Baik boru, molo anak, ndang adong ate. Nah, jadi keluarga na hinaholongan, ini adalah jejak yang harus kita ikuti. Bahwa di masa-masa hidupnya, di masa-masa tuanya, di masa-masa sempit hidupnya, dia tetap mengingat Tuhan. Diingot nasida do ujung ni ngoluna, satongkin nari nama au naeng ro manopot Tuhan i. Ingkon pasahatonku do ngolungku tu Debata. Ingkon ro do au paubahon diringku sebelum laho au manopot Damang na di surgo i. Songon i hita saluhutna pinompar ni damang on. Naeng ma nian, burju ma rohanta na marhuria i. Burju ma rohanta marsomba tu Tuhan i. Burju ma rohanta mandohoti angka punguan-punguan songon damang on, 79 taon boi amang on bertahan hidup, gellengna dao, pinomparna dao, nga ditadingkon dainang na hinan na parjolo, alai 79 taon ma ujung ni ngolu damang on. Coba realita yang terjadi kehidupan sekarang, 79 taon, jarang do adong halak na mangolu sahat sonari. Di saluhut pinompar ni damang on, tarlumobi ma keluarga, mari, ya, jejak yang baik itu kita ingat di dalam hidup orang tua kita ini. Apa yang baik tetap kita ingat, tetap kita lakukan. Hami di adopanmu na badia i. Di saluhut denggan ni basam ale Amang, na hujalo hami sahat tu tingki on. Tarlumobi ma tu keluarga na ditadingkon ni damang on. Di bagasan hagogoon do nasida. Di bagasan hahipason do nasida, Tuhan, laho mangulahon angka ulaonna. Tarlumobi ma i, Tuhan, di ulaon partuat ni damang na huhaholongi on. Suang songon i ale Tuhan, pasupasu ma di saluhut pinompar na ditadingkon ni damang on. Lehon ma tu nasida roha na olo marsomba dohot Ho, roha na olo ro tu adopanMu marhite ulaon-ulaon di huriaM i. Lehon ma tu nasida hasadaon ni roha, asa lam tu dengganna keluarga na ditadingkon ni damang on. Ale Tuhan, huboto hami do ale Amang, molo secara pardagingon mansai gale do molo huparoa hami pinompar ni damang on. Alai TondiM Tondi Porbadia i, mian ma Ho di bagasan roha nasida, asa di bagasan hagogoon ma nasida Tuhan, laho mangulahon angka ulaon nasida. Satongkin nari naeng hupaborhat hami ma bangke ni damang on, Ho ma Tuhan, na mian jala pajongjonghon ulaon nami i, asa ulaon nami i mardalan di bagasan las ni roha dohot hadameon na sian Ho i. On ma ale Tuhan tangiang nami, di bagasan goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Marende hita. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho, laho ruar dohot laho bongot, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amen. Ditutup ma batang, marende. Ditutup ma, marende batang. Nunga sahat be sude keluarga? Ada be. Tabereng ma acaranta di balik ni acara na di alaman nangkin. Terakhir si acara dudean. Marende ma hita. Sonang ma modom. Sonang ma modom, sonang ma tua i na maradian sian ulaon i na niulamu di hajolmaon, jala na mangihuthon tu surgo. Naung dihapusan do iluilu i sian matamu dibahen Tuhanta i. Tangis na jolo mangusung boni. Di na ro tingkina, begeon ni saluhut halak na di tanoman i ma soarana. Dung i ruar be ma nasida saluhutna, angka sibaen na denggan, ehe tu hangoluan. Balmer Siahaan. Sian tano do parmulaan ni dagingmu. Ingkon mulak ma i jolo gabe tano. Alai Tuhan Debata na manompa ho, dohot Tuhan Jesus Kristus na paulahon jala pangoloi ho, dohot Tondi Porbadia na manjou ho tu hangoluan na so ro suda, i ma na mangaramoti orbuk ni bangkem, paima ro ari parpudi, ari haheheon na balga i. Amen. Martangiang ma hita. Tuhannami, lehon ma Tondim dohot hatam manogunogu hami, asa diramoti daging dohot tondinami, di na mamolus rura ni linggoman ni hamatean on, asa sahat hami tu hangoluan na saleleng ni lelengna, na pinarade marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita. Sai masipaindahan do na porsea i, dung sahat be langkana tu hasonangan i, tu hasonangan i, tu hasonangan i. Laos rap ma hita mangido di tangiang hatopan i. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia, i ma na mandongani hamu ro di saleleng ni lelengna. Amen. Marende ma hita, laos songon ma hita madabu tano. Jadi marende. Ulang lagu. Itulah jalan kaki. Off deh, off deh. Asik katanya. Jadi, berarti ma, buat lalu, bodi ma, dia nggak dapat kita. Angka halo di nuri, songon i ma nang di tulang nami, tulang nami saluhutna. Nang sude amanta raja na soripada, lumobi ma di Pemuda Batak Bersatu, tongtong mangalehon sahat tapataru.